Lu mah dulu nih akal begini lu minjem duit nih. Buset. Dilihat apa nih? Oh, duit lagi, aduh. Lu ada minjem duit ke punya ngeluarin akal. Ini sih bukan akal, lihat dong. Aduh, jadi tawain dong. Aduh, ah, ini sakit bener nih. Dulu udah pernah lil bilang, aduh PRT, aduh PRT, minjem duit. Iya dulu mah. Udah gue liat rumah lu baik, nggak ngapa-ngapa. Itu kan akal dulu, tapi sekarang kenyataannya dia tuh bengkak nih. Set, ampun, duh. Rekaman alat untuk mencatat. Kuping lu rapet. Duh, Umur. Oh. Umur apa nih? Umur. Mati. Aduh. Umur panjang. Panjang sama gigi. Aduh. Oh. Aduh, ampun RT, aduh, nggak kuat saya, nggak kuat ini RT, aduh. Ngapa sih lu? Sakit gigi.